Biar satu. Boleh. Yang mana? Yang nomor 11 mana? Hah? Ayo, wasit. Angkut. Wasit. Wah. Apollo. Yang setan kanan. Ambil orang, ambil. Yang tadi dia peluru di jatuh, jadi itu dia kelihatan di tampa tadi. Di situ pas itu. Tenang, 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 ya orang. Ini. Iya. Panitia, panitia. Lagi, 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 lagi. Lalu yang mau punya Levin itu apa? Masih 3.600 meter, Angklung Jua nomor punggung 19, Wilmer masih nomor punggung 17, Putri. Ya, lebih tinggi tuh kalau 19.